bɛni naam. To ti kamina ti kpe ti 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 Northern Movie Awards yɛltɔɣa ni. Naam. Dama awards maa 2022 maa di daa nyɛla din duɣi bara pam. Pam pam. Yiya ŋɔ maa ka yi lan labina ni ti lan zaŋ li n zaŋ ti ti. Lala n-nyɛ li. Ti kamina n-ti baŋ maybe kaman the brain behind lala awards scheme ŋɔ maa. Eh, to Naawuni niŋ ti ka tari. Inshallah, yi ko na. Eh, ti ku yɛn zaŋla kpe ka paɣi Naawuni pam ni o ni ti ti saha bee ka chɛ ti nyɛviya ti ti ka ti kaani ti ti ʒin kpe ŋɔ. Okay. N-zaŋ ti bibili hankali shɛli ti mala zaŋ chaŋ, eh, entertainment yɛligola polo, eh, n-share yi ti sambani ni maa. Okay. N-ti a yi kana ti yuli, eh, Northern Movie Awards. Okay. The brain behind it maa nyɛmi kaman binshɛɣu kam yi ku beni. Okay. Eh, kaman Ghana, Ghana ni ʒiya ŋɔ ti mali the big six. Sure. Eh, the big six maa ti ka ka bɛ ti yɛli ni the founder. So pumpɔŋɔ ka bɛ taɣili founders day but bɛ ni yɛri ti shɛm zoomi ka di ŋmani Nkrumah n-daa deei independence ti ti. Okay. So the brain behind eh, Northern Movie Awards din nyɛla general idea bee binshɛɣu sokam ni mi kaman award scheme chana ka kpɛrikpɛrita bee kpɛrita ka di tu ni bɛ tiri ba awards. But din boli NMA ŋɔ maa nyɛla the brain shɛli bee di ŋun kick start li ka di nyɛ nyɛvili nyɛla ti mini ŋun dabisa ŋun kuli ʒi zuɣu ŋun nyɛ ti vice president Mister Saeed. So ŋun ku start di yɛltɔɣa bɛ ni yɛli ni bin bɔbigu m-meeri bini maa ŋun ku start di yɛltɔɣa ka kpuɣina ka boli ti ni ti kaai ti deei ti tabi sɔŋ ka ti tabili hali ti paai din paai shɛm ŋɔ. So ti kamina ti lihi because a yi lihiri Ida Awards maa like i offer nim maa n yɛrila n zali pini shɛŋa maa a kpahimbu puuni industry maa ni di expected binyɛri shɛŋa bee n di bɔri binyɛri shɛŋa industry maa ni n bala. Ayi ti ni zali binyɛri shɛŋa ŋɔ ŋuna hali ti mali 100 billion ti yɛn bɔrila 101 billion so lala n nyɛli kaman Ti ku toya ni ka ti ni bɔri binshɛŋa m-bala. Ti yaa ni na nyaŋ binshɛŋa m-bala maa. Bɛ ti di bɔri ni ti niŋ gari lala. Taba bi yiri beni. Naam, kamani ti ni tooi nyari katinsi ka bɛ niŋdi shɛm. Because katinsi ni yɛri maa so beni, a na mi nya so koya ni ti ni niŋdi shɛli ŋɔ so na bi niŋ li because o bi mi ka so tiri ka o bi mi but like from Grammys and other Hollywood awards bɛ ku taai kaa mini bɛ ku taai binshɛɣu but like Off maa ni chani ka ʒiri binshɛɣu ban ti a la chance ni a zaŋ scheme maa ni yɛn yihi laɣ shɛli ti a ni yɛn zaŋ li niŋ a ni bɔri binshɛɣu to satisfy you. But kpe ŋ-ŋɔ ti ni ka lala bini maa n-chɛ ka ti ni tooi yuli kaman ti industry maa ni bee Africa as a whole. Like a yi nyɛ industry player binshɛɣu din din tibigiri a ka yihiri a baŋsim polo nyɛla lala mashina ŋɔ a yi be a biɛhigu ni di tooi lɛbigiri a tuma tira ka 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 tiri a jilin shɛli so that ka a brand bee a yuli maa ka di yiri polo a gba ni yɛn tum a tuma maa ka a tumdili ka a zuɣu zaya. So ni tooi be sambani ni ka yɛli ni kaman Maybe kaman industry maa di na mali challenges pam. So ka challenges maa di ku nyɛ kaman I mean di di tu ni offer nim maa ni ka di ku shɛli di ku beni ka di nyɛla kaman din dee niŋ ka so di lala category maa yi nyɛla ŋun yɛn sɔŋ o kaman o movie ŋmaabu o promo ni o binshɛɣu kam zaa production ni binshɛɣu kam zaa but a yi lihi category maa di ŋmanila lala din kani di ku nyɛla di pa moto loori ni binbo nim maa. Laa beni. O di beni. Di beni hali ban be dinni maa ban mi li. Oh, okay. You see, ya ŋɔ malila binshɛɣu. Okay. A yuli ban nyɛ ti niŋdi reality shows bee beauty pageant nim tooi galisi. Okay. Ban kam dili ka bɛ promise ba binyɛri shɛŋa di tooi zooya pam. Okay. Bɛ zaa ti naai ti ni wumdi shɛli yɛltɔɣa m-bɔŋɔ maa. Okay. Hali di tooi zoomi gba ka bɛ ni yɛri deal shɛŋa mini lala promo nim maa. Din dee yi pa kaman Ti mabi shɛba ban daa niŋdi li ka nyɛ media house ka di nyɛla ban maŋmaŋ media house ŋɔ ni yɛn sponsor shɛli. Ti daa wum li kaman zaɣila yi di ti ni chɛ ka o mini actor ŋɔ yɛn lɛbigi li la actors. Ti ni chɛ ka o mini actor ŋɔ ŋmaai film kaman yɛduhirisi nim ŋɔ mini yɛliparinima ŋɔ zaɣila yi di ti ni chɛ ka o mini zaɣila ŋme yila ka o mini zaɣila ŋme yila ka di ti hali ni zuŋɔ ka di ti bi niŋ. Din daa tooi niŋ pam din ni nyɛmi media house maa ban maŋmaŋ ni mali shɛŋa yiko. daa tooi niŋya maybe tin promote a ŋɔ din nyɛ ban yiɣiri jɛmdi Weathers Canteen polo ŋɔ ti ni che ka a kana ŋun suli maa sani ti ŋmaai foto one year din dii bi nyaŋdi ba because of din nyɛ amaŋ offer maa but ti ni di yuuni shɛli kamani ambassadorial deals and other things maa di beni but di tooi zoomi kamani yi naai maa ka like ŋun yɛn promise yɛli maa yi ŋɔ promises promise yɛli mi ka yi ti naai ka gba lahi kari doli li kamani Ibu dini maa. Lala n-daa nyɛ li. O ni daa di maa after loori maa o daa malila ti yɛn ti o chances shɛŋa. And so this time maa ti yuunimi ni ti nya offer shɛli yaa ka lala offer maa yi naai ka di nyɛ done deal di bee depended on so too much. Ka di nyɛla ti ni maŋmaŋ yɛn n sponsor o with lala movie maa ŋmaabu maa mini binshɛɣu kam. But trust me as the overall actor and most popular actor or whatsoever ka a tooi win a category Ka scheme ŋɔ maŋmaŋ ni yɛn promote a shɛm, automatically di yihiri a light polo ka any person ŋun hankali yɛn kana a tuma maa bukaata polo ka o nyɛri a first. Yeah, because di wuhiya ni lala yiya maa nyini n-niŋ ŋɔ gaunti. So anything that concerning a ni be yaɣa shɛli maa yi kana, maybe O ni chaŋla second option before because maybe o ku tooi afford a mi bee binshɛɣu but automatically winning maa din pun tiri a la light shɛli kaman m ma bia ŋɔ ŋuna a ni tooi yɛl o yɛltɔɣa hali Ibu a mi Ibu yi ti nya chance kpe a yi bohi o viɛnyɛla o ni yɛl a ni after o ni win maa o nya anfaani shɛli ka di nyɛla kaman because of o ni daa nyɛ most popular actor of the year maa dini n-tooi li. Okay. Okay. So ti kamina ti yuli yuuni ŋɔ maa categories maa dibaa ala n-nyɛli? Categories maa daa nyɛla 21. 21. Ka bɛ bi faali dibaayi m-bala bee? 22 n-daa nyɛli. So ka shɛŋa bi nya faali maa mi shɛŋa beni bɛ ku faali mi na ka naan che hali shɛli beni gba 1 n-daa nyɛli. Ka try and declare gba vacant ka ku decide. So as at now di nyɛla 19. 20 categories Okay, n-nyɛli 20 as n-nyɛli. at n ʒiya ŋɔ. Okay, Yeah. okay. So ti kamina ti lihiri key key ones maa. Kaman most popular actor, overall actor, Yeah. best Promising star. promising star ni best movie of the Of year, the year, best director. best director. Ti kamina ti lihi wula ka yi niŋda kaman so yi kana ni o ti faali? Is it that inim nominatiri bee shee nyini n-kana ti faali? Ok, ti ni niŋdi li shɛm nyami, you know, n kahigila bini ŋɔ ti niriba pam, a yi kana ti yuli ti scheme maa di third edition m-bɔŋɔ. So din nyɛ third edition maa ti bi nominate, di nyami nyini yɛn kana ti faali ka ti mali reason. You know, Industry maa it's been there for more than 30 years. So without award scheme ka di ku runira. So for the first pilot episodes ŋɔ maa we decided kaman no we can't just say previously bɛ ni niŋ movies shɛŋa for 30 years maa ti ku tooi bi acknowledge the works of lala niriba maa. So now for this 3 years ti yɛn niŋ li for 3 years we give everybody chance. Mi yi niŋ Award scheme ka di ʒiya yiya ŋɔ 20 ala 20 ala maa di yuli m bala it started 2028 or 2021 22 23 ŋɔ yeah lala ka di start di yuya m bala but inside the industry the nomination is opened ni ti acknowledge film kam a ni yɛn zaŋ na ka bi yuli li ka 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 award li based on ni bi zaŋ lala years ŋɔ maa recognize din gari maa so di niŋmi ka di nyɛla A yɛn faali mi. So di mi ni nyɛ lala maa, maa mi nyini yɛn believe a movie ka kana ti faali if you need that honor ni bi taali ka a kana ti faali pɔi ka bi naan pick a but hali bini faali gba shɛŋa pun like standards maa shɛŋa bahi yi ka bi meet ti ni bɔri shɛm. Ni lahi zaŋ shɛli pahi din che ka bi kana ti faali maa nyaŋ you know like the starting with Northern Movie Awards ka ti labina yɛltɔɣa astafurlah Northern Film Movie Awards ka ti labi brand Northern Movie Awards so with that name maa third year maa ka ti lahi chaɣisi ti maŋa m mali mali di binyɛri shɛŋa n dii zali ti ni bɔri shɛm from redesigning of logo from customizing of plaques maa and everything so lala n-nyɛ li dini che ka di zaya kaman ti kuli bi pickiri from the market but Ti mali niya kaman next one din kanna ŋuna hali a ni tooi ku ʒiya ti nya ma lana pun nyɛ award scheme like di ku beni ka bolli din bɔŋɔ a mɛbu n-ku yɛn che ka bɛ piiga nominate so di yi pa ʒiya kaman yiya shɛli din kanna ŋɔ di yɛn malila yiya ka di lihi measurement so year maa puuni ŋun kpaŋ o maŋ yɛn be din ni and ka lahi mali nominees bimbo filing maa gba bɛ ni tooi auto file so ka naan che di lahi mali soli ni a file a maŋa yeah. Wow so ti kamina best movie of the year maa yeah. Niriba ala m-be din ni. Best movie of the year a yi kana ti be lala category maa we have um, ti malila three movies nimaani. Ok, ŋun ni ŋun? Best movie ti mali Gaŋdu. Ok. Ka mali Zɔŋ Bia. Gaŋdu by ŋuni? Gaŋdu by Abɔrima. Ok. Ka mali Zɔŋ Bia maa by eh, Mohammed Mohammed eh, Banchɛm Pirigi m-bala. Ok. Ka mali Chɛbuta by Ok. Ibu. Ok. So bole bo ka movie maa ni tooi niŋ ka di di like ka di qualify ni di be lala category maa ni? Eh, a yi kana ti be best movie category, di tumi ni di ʒiri yɛl shɛŋa like din tu ni zahim mini kpaligu mini kantɔŋ shɛli kam be ʒiɛri ni ka di di. Okay. Di tumi ni di be lala movie maa ni. Okay. Be it from di ŋmaabu, Okay. like a story line, Okay. a picture quality and Okay. everything. So ti ni nominate film shɛŋa maa Mr. zaa a yi kana Brown ti yuli bala. di compete mi in lab maa best visual effects, best picture quality, best direct like di ʒirila yɛla pam. Okay. Yeah. Okay. Di saha movie shɛŋa din bɛri ŋɔ di qualify Di ni di be qualify lala ni di be category lala maa ni. category maa, Okay. yeah. So ti kamina best director of the year. Yeah. Niriba ala. Best director maa bɛ nyɛla it's like niriba ala m-bala nimaani. To check best director ti malila we have n je ni bolli ka di bi taali. Okay, a ni tooi check. Best movie director, okay. Asad now ti malila niriba five nimaani. Niriba five? Yeah. Best director? Best director maa ti malila niriba five ka bi faali nimaani. Okay. Yeah. Ŋuni ni ŋuni? Ti mali Abdulkarim Isa. Okay. Ka mali Abdulrahman Alhassan. Okay. Ka mali Hudu Hafiz, Okay. Adam Miftahu beni ni Mubarak Movies Okay. ban faali nimaani Bala. bala. Yeah. So ti kamina Promising Star of the Year. Promising Star maa nimaani ti mali eh, kamani niriba nimaani ti mali Isa Alhassan, Baba Salifu, Alhassan Alhassan, Okay. Mohammed Shamsu ni Anas Idrisu. Okay. So nimaani gba niriba five n So bɛ acting appear. names? Bɛ acting names eh, Isa Alhassan ŋɔ ti booni o Mina Vita. Okay. Eh, Baba Salifu maa eh, bɛ booni o Don D. This Okay. time zaɣ sabinli ŋɔ Okay. ka bɛ tooi lahi booni o baa maa ka naan che eh, Alhassan Alhassan ŋɔ bɛ booni o Nabi Asani. Okay. Shamsi ŋɔ mi bɛ booni o yu shɛli Gaddafi. Gaddafi. Gaddafi ka bɛ tooi booni o. To Anas ŋɔ ŋuna like since o nyɛ upcoming o na ka yu shɛli din be niriba noya ni pam. Pam, okay. So Anas Idris maa. Okay. Yeah. So n di bɔri ni m bɔhi a yɛtɔɣa shɛli like the most popular actor of the Actor of year the year, yeah. and the overall actor of the year. Yeah. What is the difference between la two names ŋɔ maa? You can be the most popular actor Mr. in Brown like Bala. in a year ka pa Chat overall. yɛli nyɛ shɛm. Okay. Let's face the Like reality. Face we to have face. ti malila yuli Okay. ka che like ŋun bɔŋɔ n niŋ di. Okay. So like yuli beni mi kaman eh, ti ŋmɛri binshɛɣu nangban kpeeni eh, bolli puuni. Okay. A chaŋ ti mali boli ŋmɛri baayi kaman Messi mini Ronaldo. Okay. You see Messi nyɛ Ballon d'Or up to so many times than Ronaldo. Okay. But a yi chaŋ social media handles from Instagram, Facebook, TikTok and other places, you see that ka Ronaldo mali eh, Followers followers garo. garo, yeah. Eh, so the difference ni yɛ shɛm bala. Okay. Ŋun Di saha o su niŋla popular eh, m-bala maa. ŋun su salo Okay. ka naan che inim inim vihigu puuni ŋɔ a ti nyaŋ sokam. Sokam. So Okay. lala n-nyɛ di difference. So the most popular maa niriba ala m-be di ni ŋuni ŋun lee be di ni? Most popular maa eh, Ibu be din ni, Okay. ka Agbosh be din ni, ka Abɔrmahim be din ni, ka Samara be din ni, Okay. ka Gonda be din ni. Ka Gonda be din ni. Yeah. Yeah. Ka actor of the year. Overall maa. Eh, overall maa. Overall maa eh, Ibu beni, ka Okay. Abɔrmahim lan beni, ka eh, the same Agbosh be nimaani. Okay. Ka Gonda beni. Okay. N tiɛhi niriba four maa m-bala. Okay. Yino n-daa beni ka lee n withdraw Aji Juma n-daa be din ni Saida. Ka withdraw. Ka withdraw. So ti kamina the most popular actor of the year maa. Yeah. Wula ka i choosiri li? Wula ka i Most tooi popular actor of the year maa Eh. choosirimi doli movies. Movies. A ni tooi bi acti nyaŋ sokam. Like sokam malila o era. Yiya maa puuni bee? Yiya maa puuni. Okay. Like ti nya how relevant you are. Okay. Ti nya ka bi feature a shɛm. Okay. So laa ka di yɛn doli ka pii most popular maa and a gba ni ku be biɛhigu puuni maa you follow that person on social media. Okay. N nya nya like bɛ yi post ŋun ŋun niriba n chani pam bee di yi pa ŋuna bloggers yi blog about so ŋun ka a nya ka attention kani o zuɣu ti ni doli so shɛli m piiri li m bala. So ka a yɛn niŋ ŋun ni ŋun lee be dinni? Ibu beni ka Abɔrmahim beni ka Gonda beni ka Agbosh beni ka naan che Samara most popular maa ban be dinni. To ti kamina ti lihi under a year review maa ninvuɣu shɛba ban be dinni ŋɔ zaa man sani n nyɛ ka bɛ niŋ qualify but I have a problem with one particular ninvuɣu yino m bi mi shee a clear yɛli ti man mini ban wum be sambani ni Gonda under year review maa n yi bi zo ʒiri ka bee ka yihi suhuyurilim a yi lihi kaman 2 years, 3 years m-bɔŋɔ Gonda bi niŋ binshɛɣu in the industry so wula ka o ti be lala category ŋɔ kaman imagine example din dee niŋ ka Gonda a bɔri mahim ni lala ankali kabi shɛba maa o yuli maa Misaibu nima. So din dee niŋ ka Agonda dili ka Misaibu nim bi dili, a kpahimbu puuni a bi nya ka di ŋmanila misa misa be di puuni because a yi lihi kamani ni pun yɛli maa 2 years, 3 years ago zaŋ na hali ni zuŋɔ Gonda bi niŋ binshɛɣu in the industry. Ti bi nya o movie, ti bi nya bini feature o movie ni. O bi niŋ kamani o bi niŋ popular gba in the scene maa ni. O mali o mali movies. O movies yina like Ti ni di yuuni ni di niŋ relevant shɛm. Okay. He's not being relevant as a ni yɛri shɛba maa. Okay. And don't forget n yɛla la ti ni pii tiriti information maa shɛm. Okay. Like Gwanda mini bɛ ŋɔ like most popular actor Okay. din ka a di yɛn yɛli ŋɔ. Example. Okay. Ni di ni yɛn n taali ka di muɣisi ma shɛli polo m-bala. Okay. So a yi kana most popular maa like go and check Gwanda followers on TikTok compared to Ibu, compared to Agbosh, compared to Aborma. Go and check Gonda followers on like Facebook and other. So like platforms shɛŋa din yina ka niŋ entertaining maa this time maa zaa. A yi yuli Gonda is not being relevant in movies kaman yihili na pa taba paw paw paw. O yihi movie na hali yiya ŋɔ hali o movie shɛli ka o zaŋ faali but compared to ban bala maa but ni yɛli shɛli a yi ti calculate ra popularity. A baŋ ni shɛŋa ɛhɛ so a yi yuli o daa pilila o skit shɛŋa ŋmaabu o daa na like maa mi actor n nyɛ acting maa even film ti ni boli binshaɣu film maa like di nyɛla different ka ti it doesn't mean binshaɣu din kpɛ market konko how you entertain the audience a baŋ anything above 3 minutes is qualified to be a movie. So far as it has a starting and an ending, they qualify. And so Konda ŋun nominees maa, eto o nominations maa yimna through o social media handles. Popularity. So I measure. So isa niŋ yɛn jɛhilim ti yihi shɛba gba kamani most popular ŋɔ wunda so ti yihi o nimaani Nabawura. Nabawura, okay. Yeah, maa yuli so Nabawura was like she was not like popular like social media mo daa bi tooi zaŋli cover up ni o nyɛ percentage shɛli din yɛn fit o into most popular side maa. So dini n-chɛ ka a nya ka Gonda be nimaani maa. So ti yɛn kpuɣili yɛla pam beni ka ti mali niŋda. Di pa ti kahigim yɛn yulimi kaman no kpe ŋɔ wula ka zaɣila be nimaani. Because din chɛ ka m bɔhi maa, n di bɔhi a mi ka a ni under year review maa a ni niŋ binshɛɣu. Ɛhɛn, so din chɛ ka m bɔhi a maa, m mi bi nya ka o o niŋ binshɛɣu year maa puuni. So din ti chɛ ka m bɔhi maa, but a ni yɛli o social media handles maa ŋɔ, man gba zaa mini o doli taba ka n nyari o ni daa ŋmaari kaman something like comedies ni lala binyahari ka nya ka di mali attention shɛm. So din dee niŋ ka a wumdi ma sambani di pala man ka ni baakiri so dini, it's just that n bɔhirimi din yɛn chaɣi ban be sambani maa gba zaa ka neesim kana ka because niriba pam ti ma message ka yɛri ma ni Gonda bi niŋ qualify ni o be lala category maa because Gonda bi niŋ binshɛɣu ka awards scheme ti kana ka o kana ti be eh most popular the most popular ka lahi be eh eh best actor of the year m-bala maa ɛhɛn so niriba pam malila challenges din ni so ti kamina wula ka Mr. Ibu lahi beni because ma din bala mi o daa lahi beni. Like you see bini maa ni be shɛm maa if you are relevant hali din tooi niŋ di ku mali din yɛn niŋ shɛm ka kamaa di ku mali ka a ni tooi act hali ti kpi ka so na ʒini di most popular. Oh, okay. It's depending on bini tuunira shɛm. Di lan bemi ka a ni di tira example shɛli maa. Okay. Yuuni ŋɔ Messi, next year Messi, bini yɛn Messi. It's just that di wuhirami ni kaman last years maa zaa o performiri mi. Okay. So Ibu ni daa perform last year maa, di bi tu ni o loori maa niŋ o zamba m-mɔŋ o dignity. Okay. Loori ŋɔ din leela binshɛɣu like just to spice up the thing. Okay. But lala title maa, loori maa yi mɔŋ o li amaana di nimaani. Okay. Because of loori maa zuɣu ka bɛ yaa ku tooi lan kana then di ŋmanila adalchi bi niŋ nimaani. Okay. Di tumi ni o lan labina nti nya ni o ni tooi defend o title bee o ku tooi. So far as ka o na be system maa ni. Okay. Instead di ku yɛn ka artist of the year bee most a di most popular song ka a di year ŋɔ next year ka lan beni. Okay. Normal n-nyɛ li. Wow. So ti kamina because so n tima message ni n bɔhim ya din dee ti niŋ ka awards maa saɣi naabu ni yi nyɛla ban yɛn provide loori maa ni because ni niriba gbubimi ni loori kurili ka yi yɛn zaŋ n-ti. Ni niriba gbubimi. Ni loori kurili ka yi yɛn zaŋ ti. Niriba gbubimi. Yeah. So din yaɣiya. Okay. Naan tahi n-ti dindali. Yi nyɛla ban yɛn yihi loori ŋɔ na before ka. No, like ti bi yɛn promise li. Like we had something in mind like that. Hali ti ni ʒiya ŋɔ, 50-50. Okay. Because like ti malila ti ni planiri ti maŋ chani shɛm. Ti, okay, ni yɛn yɛli a shɛm ka a nya li. Okay. Nyɛ ŋun bɔhiri maa. Ti yɛlimi ya so bee n-ti ti pressure ka ti niŋ binshɛɣu. Okay. To be frank, din ŋuna din nyɛla violence bee a yi ŋun bɔhiri maa maŋmaŋa because ti yɛn ti loori kɔri maa. Okay. Ti na mi n-ti loori. Okay. N so a gulila dindali. Nyin na ka evidence o. Shɛli. Yeah. Kaman m ma bi so daa yɛli ni loori maa bɛ ni bɔri ni bɛ nya maa wai ti mila wai loori maa ti na bi mi ti yɛn deei shɛli amaa moto like ka tiri example wai kaman ban be moto category ŋɔ wai bɛ ku mi ni dindali maa dash five wai di ti ka yɛn tiba ka yɛli ŋɔ yɛla we never told anyone we ti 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 agreement puuni ti yɛn mi moto bikes and a car ŋɔ yaa ni wai jira ni ma din bala maa ni ma bɔri a nyɛla bɛ ni ti n tiba moto shɛŋa ma fine A yɛtɔɣa ŋɔ yi yɛn nyɛ din bala maa, then di tu ni a lan du n-tam Ivu ni daa deei Elentra la zuɣu. Ka di yɛri a, yuuni ŋɔ ti bee n-deei Elentra, to a di mali yɛlimaŋli because a daa ʒimi ka ti ti li. Bee a yi pa yɛri ti yaa ni ti yihim loori maa na because din tooi niŋ ka loori maa hali so daa ti yɛliya bini maa puuni ni loori maa yi bi paai Ivu loori maa ka bi niŋ ŋɔ ka n yɛr o a ni yɛri shɛli maa like maybe nyini mi a ni chaŋ ti nya a information shɛli bee ŋun yɛl a binshɛɣu but di nyɛ based on Tinim, tinim evidence mini tinim ni pun niŋ binshɛɣu, tinim gari a yaŋ, ti na mini ti Ivu Elentra. Okay. So nyin di yɛn gohi, a di jɛla Elentra ka yɛli, ka yɛri ti, ti mini a di mali yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa, okay. But actually ni ti che ka a nyɛli pɔi, because Ivu daa bi nyɛli ka di naai ka ti ti o maa. Okay. Ka a mi ya ŋɔ schemes yɛtɔɣa. Sure. Eh, ti mini ba ti ʒili ba, ti na ka sponsorship. Nyɛ ŋun mi be sambani ni ka bɔri ni a, a yɛli maa ka a, eh, nyɛ ŋun yɛri ni di tu ni di beni maa. Okay. Naa nyin kpaŋ maa zaa kuli nyɛmi ni a kɔhi ti hali ti bi pɔhi a daba ka zaŋ ti chaŋ ŋun ni tooi sɔŋ ti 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 li after award maa ka ti tooi we ti moya ka amaŋmaŋ mi ni kaman ti ni niŋdi shɛli a ti malila loori maa in mind so like ti ni yɛn naai la scheme maa because di yi naai di naba dali ka ti presentiri loori maa yeah so ti ni yɛn gbaai gbaai la ti daa bahi. Ka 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 wuhiya yi koota yi ku naai ti ka di a a shiri ka n ku yɛra maa Okay. ti ka liɣiri dari Dari. so yi ni ni niŋ shɛli maa ka di yɛn naai Mm. ka cash vote nim send niŋ ti na ka ti chaŋ ti zaŋ tiba ka kpuɣina ti tira Okay. yeah So din ka yi doli n n tooi n baŋdi ŋunbɔŋɔ n tu ni o wini? We have Yi basirila on vote maa bee binyɛri shɛŋa gba lahi pahaya? We have 60% juries Okay. and 40% votes. Because of din nyɛ arts yɛltɔɣa maa. Category kam bee di malila one category shɛŋa in based on la? Category kam. Okay. For now. Okay. Category kam but ti yɛn plan ti maŋ shɛm for bɔhisi mini binyɛra zuɣu. Ti plan ti maŋ yina next year category shɛli yɛn beni mi ka di nyɛla like 100% votes. 100% Yeah, vote. category shɛli gba yɛn ka di kuli nyɛla 100% votes. Okay. Ka di nyɛla ti malila ti yɛn strategize ti maŋ shɛm just because Kamani ti bɔrimi ti sɔŋ industry bɛ pɛ baŋsim ni beni maa ti ni bi niŋ 100% votes maa nyami di yi leei 100% ni tooi mi active gara brand ka a mali soya gari ma di saha n tuma maa bi niŋ fair to me so juries maa yɛn mark la yi ni zaŋ movies shɛŋa file maa over 60% votes maa ka bɛ mark li over 40%. Ti kamina ti lihi Manager, Awards scheme maa ni starti maa ya ni 3 years m-bɔŋɔ maa. Di advantage mini di disadvantage ni nyɛ shɛli n-tin ya industry maa puuni? We've not seen Any disadvantages. Oh, I Ti na see. bi nya disadvantage shɛli. Okay. Ti ni nya challenge shɛli year ŋɔ nyɛmi ka ti suhiri Naawuni ni di bi niŋ next coming nyɛmi kaman you know um, publicity Okay. di zuɣu ka ti kana ti ʒi kpɛ maa ti bɔri sɔŋsim pam din ni. Okay. So ti na bi nyari sɔŋsim maa chɛmi ka binyɛri shɛŋa niŋda ka ti suhiri bi yuli. Yuli. Okay. Like ni ku yɛn tiri example shɛm nyɛmi n yɛn zaŋla kpɛ ka ŋmɛ kuŋ ti sokam. Okay. A yi ʒi a ʒishee bee daani ka actors ti kana demanding for votes di Okay. tu ni a sɔŋ ba. Di kɔŋko n-nyɛ man challenge ka n di bi yu ni lala chandi maa chana. But sɔŋsim maa ni kani maa ti ka sponsor ka o sponsor ti moto, ti ka so ka o sponsor ti loori, we have to. So din ka ti di bɔri ni ti nya sɔŋsim ka di che din mi che ka di mali man problem maa ka problem din nyɛli because beauty pageants ŋɔ zaa mini bɛ niŋdi maa like from reality show no they go n lee yɛri ma like ban chana but din mali man muɣisigu ŋɔ nyɛmi like a bɔri ka je actors gari ba yuli like something got talent something ŋub mic something bini ŋɔ bini bɔŋɔ din na nyɛmi bɛ unleash la so bɛ pun bi mi o then ŋun ni tooi gili bo but this is someone you sit behind ka watch it on TV biɛɣu kam so di pa din daa paai ti ka zaŋ ti talahi ŋɔ maa di tu ni bi sɔŋ ti mabihi maa but dini kaman nyɛ ka ti bɔri ni ti work towards ti ni tooi nyɛ kaman sponsorships so that sponsorship yi beni ka di nyɛla ti ni tooi nyɛ sponsorship in a percentage on the car and the motorbikes like di bee neediri ni actors ŋɔ stress bi maŋ gba ka ti naan di binshɛɣu. N lan chaŋ gili ni n kpahi niriba dundoya. Thank you. Okay. Ya ni nyɛ ka di ŋmani di daa ti bela shɛli m-bala but n na bi nyɛ disadvantage. So award scheme maa maŋmaŋa di sɔŋsim nyɛla din zaŋ ti movie industry maa? Eh, din bi neediri tiba bee nina gba ni di nya. Okay, din nyɛ din sani. Ka so yɛn yɛla ni example ti yi na che baŋsim sɔŋ like n acknowledge so for o baŋsim yaɣa like zaɣ viɛlli n yɛn nyɛli ni bɛ yɛli ni actors ku beni ka yuuni ti yɛn giligi ka niriba anu bɛ ni tooi ku nyɛ motonima bara ka yino mali loori duhiri bɛ ni ka di nyɛla scheme maa n pushi ti to that level di pa shɛli ti di na bɛ yɛn mali lala eligibility ka so yɛn yɛli a ni di viɛla ka naan lahi che di niŋ binshɛɣu zala kamani ti ni ʒiya ŋɔ a yi kpuɣi a phone n-kpe Google ni nti sabi Bollywood Awards, Hollywood Awards, they will go and quote you from 1940s. Dilip Kumar, Amitabh, Dharmendra, bambɔŋɔ n-daa di li na hali nti zali kpe ŋɔ maa. Ka ti ni wumdi shɛm di yi bee ŋ-ŋma ti ʒiri bee di yi nyɛ ti kpamba ni yɛri shɛm ka bɛ yɛli ni yu viɛlli gari buni. Yeah, di leaviri a mark. on earth hali ka a ti kani ka bɛ ti ni tooi boli a yuya ti a yaansi di ku bemi kaman luŋ ni yi nya a teeri a yaansi yɛla ka a niŋ proud shɛm maa. Awards ŋɔ kamina ni di ti leave mark shɛli din yɛn che ka bɛ sa ti teeri a yɛla ka a generation niŋ proud of you because din kamina ni di ti keep a records di bɛ yɛn che ka di chaŋ kaman previously di zuɣu ka n yɛn ti zaŋ a 3 years maa ni ti acknowledge for 30 years of movie industry maa. Ɛhɛn so din mali anfaani pam zaŋ ti industry. So ka daa di pa che ka yinim kpɛ kpɛriti ŋɔ maŋmaŋa ka kpaŋmaŋ pa be yi tuma ni? Definitely. Maa daa di daa kuli nyami yaa ŋun daa kpaŋ o maŋ daa nyami ŋun kɔhigiri o kpee. Kɔhigiri o kpee maa di pa shɛli ka chira ayi pani di zuɣu ka yi ku tooi lahi mali laasabu baŋ din daa da shɛm n-gari ŋun bala maa gba. But here ka di yi pa ti ʒiya kpaŋmaŋ pini maa nyami di yɛn taai la pin shɛli ka taai plaque ka register in the year kaman bɛ yɛn dihi la nam shɛli year maa ka so ku tooi lahi deei li hali ni a gballi ni. Zuŋɔ a films ni tooi dara biɛɣuni ka di sa bi dara. Yeah. But a yi di laa bini maa di yɛn bɛlimi ka taba hali ka a ti kani ka di na taba a yuli. So di chami ka nuli pa be industry maa ni. Sokam ni daa niŋdi o parabili shɛm mini sokam ni daa tumdi o tuma shɛm ka sokam yiɣisi zani ni bɛ yɛli ni year ŋɔ zaɣila n-nyɛ best among the rest zaɣila n-nyɛ best. So di di improve ti ti tuma maa ka ti nyɛ hali a ku lahi chaŋ set di tooi zooya pam so yi ku lahi ŋmaari film yɛn o chɛ ka ti niŋli ŋɔ n bɔri ni yuun ŋɔ n gba zaŋli faali n bɔri ni yuun ŋɔ n gba zaŋli faali. So ni tooi n yɛli kaman industry maa ni ti na mali challenges pam because a yi lihi ti ni ʒiya ŋɔ ka yi yɛn ŋmaai movie ka chaŋ ti bɔri teaching hospital kpɛ din nyɛla tom zaŋ tin ya impossible gba ka yi tom bi nyɛli. Ti ni ʒiya ŋɔ ka yi yɛn ŋmaai movie ka bɔri police station. Di nyɛla difficult zaŋ ti ya, impossible ka yi ti bi nya li. Bee ka yi ku chaŋ so yiŋ gba, kaman m mali n yiŋ ka yi kana ti bɔri ni yi zaŋ ŋmaai filim, di nyɛla tom zaŋ ti ya ni yi nya li. A bi kpahim ka lala binyɛhiri ŋɔ na tu ni di mali mali zali pɔi ka naan yina ni lala award scheme ŋɔ maa bee so din ka yi doli ni yi tooi solve lala binyɛhiri ŋɔ maa gba zaa because di gba zaa nyɛla yɛlimuɣira pam zaŋ tin ya industry maa ni. You see, daadama malila binshɛɣu. Okay. Di pala bɛ mɔŋdi ti mi o. Okay. Underrating n-nyɛ li. Bɛ underrate ya mi. And binshɛɣu kani din yɛn rate ti Okay. than this award scheme. Binshɛɣu kani din yɛn rate ti than ti ni bo binshɛɣu yi pa kpɛhi kamani in in a form of Tollywood ka ka yi pa yɔri actors. You know eh n quote la aya ŋɔ people do say kamani actors bɛ nyɛla dagɔra eh actors like bɛ niŋdila ŋɔ ka n yɛri kamani bɛ yi yihi percentage of tuma kam bɛ ni yɛn boli ni actors tumdili mi bɛ puli tuma like bɛ yi laɣim other sets n puli ti ku tooi nyɛ 1%. Din chɛ ka di yirina maa nyɛmi kamani ti mabia be zaŋgo ni di tooi zooya ka niriba niŋ tuun shɛli ya ŋɔ pam ka di yaɣi ka o ti gari di dundoya ni ka o yuli yirigi pili shɛli polo kam just because of o ni ʒiri ŋmari shɛli maa zuɣu. Yes, so lala n-nyɛ li. Di chɛmi kaman ti ni ni niŋdi maa yu shɛli din beni maa chɛmi ka di mali. So ni yi bi underrate ti maŋ. You know like tinim maŋmaŋ like ti ni zaŋ ti maŋ zali shɛli n-yi chɛ ka niriba maa niŋdi ti lala but not always ka ti faciri lala problem maa. So awards ŋɔ din kamina ni ti di ti chɛ ka maa yaa ka niriba yi pa tibigi ti ka kpuɣi ti style shɛli ka di chɛ ka a chaŋ ti bɔri so yili gba ni a zaŋ ŋmaai film ka bɛ ni ti a. And secondly, n zaŋ la kpe ka neei nini ka collect binshɛɣu from the likes of teaching hospital, police station and other stuffs. N tiɛha this time ti ni ʒiya ŋɔ din ka ti yɛli tiri a bi mi m maa. You know from teaching hospital and police station sa high regional commander IGP o ka soli ni o deny Nordrafin from using police station. Ŋun nyɛ health minister, health bimbo minister o ka soli ni o deny Tallywood from using hospital. You know ni yɛli yɛli liɣiri yi ka ti bini maa ni mini support maa di nim n-chɛ ka ti bi nyari li. Yiya ŋɔ ŋuna ŋun ni tooi mɔŋ a o bini but we do go to police station ka din tu ni ti doli so shɛŋa maa like ti kari ariziki shɛli ni gba di pala bi di chaajiri ti mi a yɛn chaŋ nimaani you go in a form of writing ka ban ti a bi date and di tooi zoomi din nyɛ last state bini maa di zaŋmi ni shee letter maa chaŋ ti tuhi zuɣusaa maa pɔi ka naan labina so din yɛn take ti time shɛli ŋɔ n-chɛ ka ti bi nyari li maa so ti gba ʒilinsi yi nyami we just go to the hospital ka bɔri ni ti kuli yɛli ba ka bi chaɣi ti ŋmaai but if a yɛn doli necessary soya maa police station mini ashibiti ŋuna hali this time gba police stations mini ashibiti especially Lamashia eh, police station ŋɔ bi help ti pam ti use ri pam and even TTH bin ta you know bi malila management shɛli ka bi niŋdi ni barinima n bɛ ni shɛba daalaafee yɛltɔɣa n bala and this is a secondary issue business ka ti yɛn niŋ maa so shee ban yuli schedules n nyɛ bin yɛn n bɔri apartment shɛŋa n nyɛ bin yɛn schedule ya shɛm bin yɛn move barinima maa shɛm ka naan tin yɛli ka di mi zooi pam ka ti kari ka ti kari di di time ni props shɛŋa bɛni ka di ʒiya shee nim n fix li hospital maa ni a ku tooi use state property maa ka ti ka di ariziki so lala binyɛra maa pam din ku yɛn from police hali man m mali letter shɛŋa hali ni zuŋɔ ka tooi mali li wuhiri niriba evidence ka di nyɛ court court room mini prison n daa yɛn ŋmaala film shɛli since 2017 files n ʒiya ŋɔ ban daa tima letterhead not drafting letterhead we presented to police station and prison eto court mini prison ka bi ti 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 access bin ti a access time shɛli maa gba like di daa tooi take it a month so if we were able to wait for that time maa zaa dini ka ti yɛn yɛli laɣiri maa a yi plan a maŋ bahi a gba yɛn nyɛlimi but a ni bɔri time ti mini ba time maa n bi taalira ni ku yɛn yɛli shɛm m bala so din ka n ku bɔri ni n neei bahi. A neei bahi. Yeah. So ti kanim na ti lihi awards maa Yeah. when ka vote maa yɛn stop? Vote maa wo ŋmɛya. A ŋmɛya. Mali n-yɛn ŋmɛya. Vote maa yɛn stop la 20th. 20th Yeah. of December. Of January. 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 Ah, okay. To chɛɣu n neebu ŋɔ pahi ka n dii yɛli pɔhim zuɣu. Okay. Di pa shɛli ka scheme maa ŋun be katiŋ bee ŋun mi di niŋbu dali ka o ti yɛli ni di taɣimi ka chɛ sɔhi maa m ma bi so nominee so manager sa call ma ka n ti o date maa ka date maa ti lan taɣi zuɣu. Di daa yɛn nyɛla 27th but hall maa ti bi su li maa ka program shɛli mini yɛltɔɣa gola be hall maa so vote ŋɔ din kuli endira night maa August night maa dali maa yuŋ ka di endira so ti ni kuli yɛn yɛli li shɛm bala dindali ka di yɛn naai. So n tima message ni This time around i i la awards kini ŋɔ maa pa chami ka i pam zaŋ yi maŋ lɛbi barimaansi kaman n gilindi kpahiri niriba dundoya n chani pala zuɣu m balindi niriba kaman hali o yi ku mali one cedi gba ka o zaŋ vote ya. I mean a bi lihiri ka di ŋmani feeling? No, it's like ma din ka n lihiri maa. Okay. Like ti bi check li m-bala ka feeling n-nyɛli. Okay. You know N ti a la scenario shɛli. To. N di gbubi award scheme maa ticket. To. Ma Asmani. N di gbubi li, n di zaŋ award scheme maa chaŋ ka biɛɣu ku neei ka n chaŋ ti kpahi shɛta dundoli n bɔri ni a sɔŋ ma mi. N bɔrila moto dabu, n bɔrila loori dabu ka bɔri ni a sɔŋ ma with laɣiri ŋɔ ni laɣiri ŋɔ niriba ayi n yɛn tahi bee n bɔrila film ŋmaabu. Okay. Ɛhɛ so scheme maa n ʒiri ba chani maa and you know that is how it is. Okay. Kpe ŋɔ even ka ti nima NEA sorry for ka ti promote award shɛli ka n booni shɛli yuli. Yili yiindiba ŋɔ dina ti nyari di gba. Okay. They do go. Okay. Yeah. Maybe bɛ ni chani shɛli polo maa ka bɛ yɛn chaŋ shɛli maa ka a bɛ yɛn nya ba but lala n kuli nyɛli a yɛn seek for vote ka ti ko. Okay. Hmm? Ka tinim ka tinim ka tinim n gari ya ŋɔ MP jilima. Okay. Election time. Okay. A bi nyɛri o ti bench nim maa zuɣu. Ti mini o ko bɛ. Ka o kana ti zaŋ 2 million ti niriba 40 ki Thank you. get Like n leya maa mi a din nyɛ tinim n deeri ŋɔ ka di look on maa. Yeah. Binshɛɣu kam din seek vote, you have to do campaign. Campaign. Okay. Yeah. Amaa hali president maŋmaŋa O niŋdi campaign. A yi nya o la so shɛli zuɣu election time ka di nyɛla di yi naai ku nya o nimaani. So bɛ dim suɣulo. Ti kala sponsors ka feeling n-nyɛ li. Feeling, a yi yuli li feeling, naai zuɣu a yi tabi true nyɛ ŋun yuli li feeling ŋɔ with I help biɛɣuni di bee n-nyɛ feeling. Di ku tooi ku nyɛ lala chana ka lala ka other schemes daa pili ka ti nyɛ naba zani maa. Amaa bɛ na yɛn ku bahi ti ya ŋɔ baansi ŋɔ so photo ka a ku nya o ni naɣigi gbani amiliya yili ka waligu ku suro but this time hali a ti yɛn nya o occasion kari shɛli ni gba so it's with time bɛ yi doli ti chaŋ bɛ ku lahi Naawuni yi bi ku ti nyɛviya yi beni bɛ ku lahi nya ti laa. Message ŋɔ ŋɔ a battle m bala maa ni yi ku kamina ti m suhi suhi fo lala sɔŋsim maa ka bɛ sɔŋ ya ni a ka yi wini ni a ni binshɛɣu yi bee niŋ ti ba ka boli a Mister Ibu ni Mister Ibu daa nyɛla ŋun chaŋ tiŋkpaŋsi pam like n beg kaman bɛ vote mi o bɛ ni vote o ka o di naai o bi labi not to talk of like o ku organize binshɛɣu something for free n tiba maybe bɛ gba zaa either n tabi sɔŋ ma ka n nya binyɛra ka zaa okay Do you know service shɛli yaa niriba gabiri li mi kamani ŋun yɛli ŋɔ sorry ʒilinsi yɛltɔɣa m bala ah okay whether Mister Ibu organize show ti a bee o bi organize o yɛn entertainer mi, he's an entertainer. Okay. A baŋ ni shɛm, o pun entertainer mi. Hali o ni bi kana ti sɔŋ a maa, kpahimi binshɛɣu ka yi yaa laa sani n-kana ni a sɔŋ o maa o. Sure. Yeah. Di mi ni nyɛla different. So ni tooi mali yuli gari Mr. Ibu ka di nyɛla buhi ka o gbahi ka mali yuli. Okay. O yi ʒila a yuli maa ni, a ku tooi. A ku tooi, lala n-nyɛ. Yeah. Ŋun mi pun entertainer a mi gba, sorry to say, di pa shɛli ka a bi yo di zuɣu. Sure. Di pa shɛli so phone ni ka a yɛn yuli la video maa ka la n-ease a stress. Bee ka di paai duu gba so takɔro ka yɛn baɣili yuli film maa ka bi yo ka ease a stress. So don't expect n yɛn no din di viɛla ŋun yi decide shɛm thank you to n di bala but n lee teerimi niriba pam malila lala problem n daa yɛlli yɛ kpɛŋ ŋɔ like ti zaa bɔrimi ni ti nyɛ celebrities a yɛn nyɛla so ka o sɔŋdi kuli chirɛ ni bɔŋɔ ka di nyɛla example chaŋ n yaa boli n yi kpɛrila ŋun be jɛri soli kamani so yɛn sɔŋ la gadam okay you know gadam malila o caliber ni a yuri ka je Naawuni kpuɣi o mi ti zali zaashe shɛli lala zaashee maa mi ti yuri bee ti je kamani yi yi dini kamani ti zaa ni yuundi ti president ti MP nim ka bi be zuɣusaa maa ka so n zaŋ ba duhi zuɣusaa maa tinim ban pa so ŋɔ ti nubihi la n chɛ ka o nyɛ so maa so a yɛn yuundila fansi garam ka o be zuɣusaa maa ka di nyɛla o ni be nimaani maa zaa yoli yinim n chɛ ka o nyɛ so maa but if you help him with 100 cedis that doesn't mean. Ni a lan chɛ ka o zaŋ o dignity na ti kɔhi ti a like maybe you have some small suuna hali a bi tooi yɔɣi sambani maa kom ka di dihi gba because of a mini ti gadam 100 cedis zuɣu ka a expectira ni o kamina ti diɛm a suuna maa ni. Maybe a yɛn malila yɛlimaŋli because of a daa ti o 100 cedis zuɣu but ti ni mali binshɛɣu tiri ba is in exchange maa lala entertainment maa di tumi ni bi understand li. Di tumi ni bi understand that entertainment maa ti like niriba yuli mi ʒiɛm li. Okay. Entertainment is very very important. Oh, I see. Yeah. Entertainment niŋ very important. So o ku yɛn yuli mi kaman fine eh, maybe n ringtone nyɛla one naira yila. Yila, okay. A baŋ la shɛm? One naira maybe ka a ti bɔhi ni a la ka a da. To. A baŋ la shɛm? Maybe n gbaai Sagani, n gbaai Dagbaŋ radio ka bɛ ŋmɛri Israhim yila. Okay. Di serve maa you enjoy it di easiri binshaɣu a ni but because of a ni bi nyɛli maa in exchange nyin ni tooi binshaɣu ka di yi pa nyɛ physical something maa so he should come back and pay it in physical. Ŋun pun yɔa gba a bi baŋ mi. Okay. O yɔa a bi baŋ mi. You do see him in TV. Okay. A nyɛri o shɛli polo kam ka wumdi o binyɛra so I don't know why you still expect that physical show. Okay. Hali physical show maa then you didn't help. A yɛn o ka a ti niŋ ti a free maa. Di pa shɛli kpahimmi binshɛɣu ŋun yɛli maa 100 cedis ka a ti o. Di mi nyɛ a ko zuɣu 100 cedis ku tooi zali diɛma a ya maa. You know so something like di tumi ti understand the entertainment. Ka yɛli ya n daa yɛrila binshɛɣu ya ŋɔ do you know something din ti chɛ ka m ma bia ŋɔ yɛli lala maa nyam yaa TikTok ni yina like everybody sokam yi pa bom ni o lee celebrity. Celebrity sure. So ka di chɛ kaman ka bɛ yi pa yuli li ka di ŋmani style shɛli. Okay. Like you see ka so mali o kpama store. Okay. Ka zaŋ Ibu mini Vice ŋmaai li. Di daba maa zuɣu ka a zaŋ Ibu mini Vice ŋmaai li maa. Ŋmaai li maa. Okay. Ka bɛ advertise o shop maa ti o zaa ti naai. Ni yɛri a yɛtɔɣa shɛli ŋɔ sayuli n-ti ba a ni nya bɛ ti yɛn naai la. Okay. A yi nyami ka bɛ lan zaŋ kamara kpa shitɔɣu maa laa kɔya, tɔ a yi kana kpe ti mali Sister Pomage, a yi kana kpe ti mali eh, n-ŋɔ ŋɔ, a yi kana shinkaafa kara maa beni, ka n-ŋɔ beni. Everybody want to be popular. Everybody wants to come on TV. TV, okay. Do you, a tooi nyari li, who, like a ti yɛn nya ŋun su product Southern sector, bɛ malila bɛ program shɛli yaa, Who is behind? Okay. Who is behind Geisha? Okay. Who is behind Gino tomato paste? Ŋun su Azaa, ŋun su ŋɔ ka bɛ ʒili o ka o yɛli di yɛltɔɣa. But you never see ka bɛ advertise Azaa paint na ka CEO, CEO maa lan yina. To Azaa maa di viɛli pam. Bali o ti boli number. But kpe ŋɔ ŋun yɛn zaŋ example kaman ti ma bia eh sorry for like example ka n tiri ni a nya eh Alhaji Amin Pras. Amin Pras, okay. You do see him. Yes. Look at own own employee number of celebrities Celebrity shɛba shɛba on ka bɛ on niŋ bini maa. advert ti o. At the end, Ka o lan yirina o yɛn dinni. bela dinni. Sure. What do you want? So now everybody want to be famous. Okay. Dini niŋ hali ni yi yɛli di yɛltɔɣa di lan bɔhima di yɛltɔɣa n Okay. yɛli yɛltɔɣa shɛli bahi ka dini niŋ hali nti kpɛri ti daadiini mini ti daalifanima. Sure. Yeah. Sure. Ŋun dina ti ni o chani jiŋli nti niŋdi waazu a ni nya ka o gba zaŋ phone you want to be famous so i yɛn yɛrila yɛltɔɣa shɛli din yɛn ti o attention so On, ti on zaŋdi social yɛltɔɣa media. on social media ti zaŋ bahi ka chaŋ film yɛltɔɣa ka ti yɛra. O yuli boonila Abdulbasit Kulchiri. Yeah. N teeri a mi zuŋɔ Ti yɛrila Northern Movie Awards yɛltɔɣa. Bani n-nyɛ organizers maa ka bɛ kpɛna ni mini ba puha ti yooi taba. Din dee niŋ ka a bi nya neesim shɛli zaŋ kpa o fiila maa polo, di zuɣu yɛn taami soli, di zuɣu ka n ni pun taai soli a ni tooi tima satarili na n namba zuɣu, di ni nyɛ 0245431840. Sambani nim gba zaa ni nyɛ N nyɛla ban yɛn yooi foon mihi maa ka yi kooli na. A gba zaa ni mali pahigu shɛli ni a zaŋ pahi ti bee a ni mali bɔha shɛli ni a bɔhi ti, a ni tooi bɔhi. Ka n lee yɛli like nominees maa bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli a ni tiri yɛli ŋ-ŋɔ ka yi tahi la but di gba viɛli pam like a ni be environment shɛli ni like di kuli zaŋmi ni Eh bin a gba ni be tiŋ shee maa bee bɛ ni nam a niŋ shɛli maa bɛ gba life style di tu ni a respectiri li. Ti mi lala kpe ŋɔ ti yi niŋ amiliya mini suuna naa ti chanimi puhiri niriba so like di gba viɛla niriba yi sɔŋ a ka a di naa maa di tu ni a turn back maybe nti yɛli yɛli ba ka puhi puhi ba m-pahi ni yin daa niŋ binshɛɣu maa. Manager so m bɔri ni n kana ti bɔhi inim organizers ŋɔ maŋmaŋa i challenges nyɛla dini i ni niŋdi binshɛɣu maa inim maŋmaŋa i challenges nyɛla dini? Because a ku tooi niŋdi ŋ-ŋɔ bini sponsors kani binshɛɣu kani i ni maŋmaŋ i kɔŋko n-ku niŋdi maa. Bole nyɛ i challenges di Di ku puuni? nyɛla one word. Dini nyɛ din sani? Laɣiri. Laɣiri. Di kɔŋko. Nyama, ni yɛn yaai ti problem shɛŋa maa zaa, ti yi mali laɣiri ti di bee n-nyɛ li. Okay. Yeah. Ti ni need help shɛli maa zaa because of no money in hand maa like ti ni yɛri publicity maa laɣiri yi di beni m ma yi bɔri pa yoola just for fun n ku yɛli di yɛn niŋ ka lari la laɣiri yi di ku beni like ti challenge ku nyɛla sponsors ka chɛ Award scheme ka ti niŋ pilli ti ku nyɛ niriba ni niŋdi ka ti gba kopi maa ti niŋdi ti yaa tariga but sponsorship n ku nyɛ ti main problem since ti ni niŋdi years maa zaa ti ku forcirimi so yinim mi n bi sɔŋdi ti sorry for that because ti ni na ku ʒi kpɛŋɔ sɔŋsim n yɛli din nyɛ zaɣ muni maa n chɛ ka n yɛli li laa maa yi sɔŋsim di pahaya pam because publicity maa n yɛn chɛ ka so nya no attention be bini ŋɔ zuɣu yi zaŋ product na ti pa di zuɣu maybe din kɔhili more so ti na ku tryiri mi as times goes on ti ni pushiri biɛla biɛla maa ni ti nya Naawuni ni yɛn sɔŋ ti mini ya zaa shɛm. A ni tooi boli ti na 03 720 94628 0372094628 Bolintina n-zaŋ a gba pahigu ni nyɛ shɛli n-zaŋ m-paai ti. Di mi yi kuli nyɛla a lahi malila bɔhigu ni a zaŋ bɔhi organizers maa, bɛ nyɛla ban be duu ŋɔ ni. Ti mini Salman gba zaa pɔhiri yɛn yuui la taba, tɔ amaa n tɛha ni saha m-bi saɣi ti o, di zuɣu o bi tooi kpɛna. Dini n-che ka m mini Abdulbasir Kulichiri kɔŋko ku zaŋ ʒii maa n-chani maa. Vice gba zaa nyɛla ŋun be duu ŋɔ ni, tɔ amaa Ti bi gbaai ni vice yi kpɛna kpe o n-di fiila accept that o gba zaa ti malila binshɛɣu ni o pahi ti ʒii maa puuni. Ok, vice ni di saɣiya di zuɣu a gba zaa ni tooi m-boli ti na. Alo? Alo? Dimsogla, a yuli ni yaɣa booni na? Dimsogla, Dagbaŋ FM Chief Security m-bɔŋɔ. Ok, Chief Security, ti wumda. Eh, chɛba m-puhi a pam. Ok. A ni puhi dɔɣiri kpamba maa tima. Inshallah, bɛ wumda. Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ zaɣ yino kam puuni. Amin. Bɛ paŋ bɛ maŋ pam. Ok. Bɛ ni yɛli yɛtɔɣa maa sɔŋdi shɛm maa, di paɣiya. Ok. Suura, Bɛ ni be tooni maa, bɛ di kpuɣi bɛ maŋ zuɣusaa. Ok. Bɛ gbarigi yɛtɔɣa maa, ka baŋ bɛ ni yɛn gbubi Northern Music Award maa viɛnyɛliŋga. Bɛ ni nyɛ organizers. Ok. Bɛ baŋ ma, bɛ di gaanda. Ok. Din kuli tu ni bɛ bori sokam bee bɛ gbubi sokam tibili. Ok. Bɛ kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ mini laɣindiba maa zaa ka bɛ kpuɣi yo taba. Ok. Ka biɛhigu maa chaŋ deede. Ok. Dagbaŋ FM sili n-kuli nyɛli ti gariya ka niŋ tankpaɣu ti kurigu maa niŋ. Di pa Dagbaŋ FM ka a yɛn wum li so n-kani. Ti paɣiya Ka Chief sokam Security. baŋ tam Dagbaŋ FM ka wumdi yɛltɔɣa suma. Dama dini ka bɛ kpɛrina ti niŋdi binshɛɣu kam tiri ti ŋɔ. Ok. Ti paɣiya pam. Ok. A gba zaa ni tooi boli ti na 03 72094628 Bolintina zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli zaŋ paai ti. Organizers maa nyɛla ban be kpe. Di mi ku niŋmi ka a lahi malila bɔhigu a ni tooi m-boli na n-zaŋ n-ti ti ka bɛ nya labisigu zaŋ ti li. Abdulbasi, di ŋmanila yi bi go for sponsorship maa, yi ʒimi ni bɛ ban n-kana ti paai a? No, we do. We do go. Maa mi yiŋɔ, eh, yiŋɔ investors yɛla tomi. Sure. Ti bi nyari investors, ti nyarila enjoyers like o bom ni cake maa bi ka o naan kana on board. So o mi kana on board maa nimaani ka o gba yɛli ni ka o kana ka yi be ŋɔ ka yi be ŋɔ. So I believe maybe ti suhirila now someone may see future in this thing ka kana on board but bi bɔrimi ni ti ti vaai followers naai. Maybe ti ti vaai n ŋɔ naai ka bi pa kana a ni nya ka bi mali problem gba ni ka bi yɛli ni yi slow ti ba ka yi niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ. Eh but ti chaŋ ya we do like but ti ni ʒini kpɛŋ ŋɔ ka puhi eh Master o yuli maa Master Ali. Master Ali. Eh o kɔhirila moto nima Sunlink moto. Ti ni yɛri sponsorship maa sɔŋsim gba beni kamani ti ni tiri moto shɛŋa ŋɔ di liɣiri maa nyɛla kamani maa mi yi yɛn da bini pam. Okay. Ɛhɛn, like October sɔŋya di polo, sɔŋsim nyɛla din yina o sani, like o tooi sɔŋdi ti zaŋ kpa di polo, like n zaŋ moto nim maa tin ya, scheme maa yi naai ka yi kana ka yi mini o ti sɔɔti taba, ɛhɛn, lala ŋuna o sɔŋ ti di polo pam. Wow, wow, wow. Din ŋuna ti na nyɛla ban bɔri sɔŋsim, ti bɔri o taba, yi gba zaa ni tooi kana ti n tabi sɔŋ. Sometimes Din na kuli nyɛ beginning maa, a yi tabi sɔŋ ka di ti niŋ nyaɣisim, definitely a gba zaa nyɛla ŋun yɛn nyuri ʒiɛri. Amaa a bɔri ni ʒiɛri maa ti yirina pɔi ka a naan kpɛna maa, ŋuna a ti nyɛla gadama ni be din ni. Ti phone lines maa malila gadama, amaa ku try-miya ka yi boli na 0320 94628. Boli na zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli n-zaŋ paai ti ʒii maa puuni. Ti kanna. Ka so kana nti yɛli ni ŋ-ŋɔ, Assuming a ni yuli maa, so yi yɛlila ka yi tooi laɣiri maa naai, ka di nyɛla ʒiri ka o ŋma, a ni yuli maa chiyaama dali o sani yoli bee o ku yoli? O ni yoli, dama ʒiri ka o ŋma o. So a yi nyɛ nominee ka yɛn niŋ laa, a yɛn ʒiɛm li mi. A ku zaŋ award scheme ŋɔ ticket kamani di nominee code n-chaŋ so sani ti yɛli yaa a mi manager ti zanila awards ka bɛ yɛli ni ti vooti ka o vooti a in a mobile money ka a bi zaŋ li vooti ka di chiyaama dali a ku yɛn yolimi zaa ka bi yuundi li. Because a bi suhi o ni a zaŋ soli va a maŋmaŋ puuni. Thank you. Naala a ku chaŋmi ti yɛl o yaa manager ti mali ŋɔ ka n niŋ ŋɔ. Bɛ di ʒiɛm li, a ni yuli mi ni nyini n-chaŋ. Kaman a yi ti yɛn ku puhi jiŋli naa bee ti yɛn ku ʒiya ka so puh o naba kaai ka deei naa ka ti ya yaa, ayi ti ni n-tooi, di yi nyɛ ʒiri, chiyaama daa, man ŋuni n-di chaŋ kana? Ŋuni n-kana jiŋli maa, bɛ chiyaama doli n yolimi. Man niriba mali bɛ naba chana nti zura, ka niriba mali bɛ naba chani zina shee. So din bi doli ni a du loori chaŋ tiŋ kani ka loori chaɣisa, a ku deei li n-zaŋ di ka a intention ku nyɛ m be n-vooti ka zaŋ di, a ʒiɛm li m-maa, a sa yɛn yoli mi ka naan che shɛli ŋuna, ka naan che shɛli ŋuna, Naawuni ti scheme maa gba di yiko, Naawuni ti scheme maa gba di yiko ka bɛ gba suhi scheme ka nyɛ. Alo, Dibisɔgla, a yuli ni yaɣa booni na? N yuli Abdul Fatah ka m booni na Kalipɔhim. Abdul Fatah Kalipɔhim, Kalipɔhim ni m-be wula? Alaafee beni. To, din sani ka a mali ni a zaŋ pahi ti. To ni ku yɛn puhim ka paai program maa pam. Ok. Ka yaa puhimi organizers maa pam tuma ka che kpaŋmaŋ zaɣ karili ka bɛ niŋ maa. Ok. Di yɛn che ka lala industry players maa ka bɛ ni nyamda. Ok. Dama a yi niŋdi binshɛɣu ka ti yɛn baŋ ni kpaŋmaŋ be di ni n-tɛha salo bee zama zaa yi ti yina nti saɣi ti kaman a zaɣila ŋun niŋdi gari o taba maa zaa, o kpaŋ omaŋ gari o taba maa zaa, a yɛn nyami ka di nya maa ni pahi ka a tooi n-dee n-lahi n-yihiri zaɣ pala na bee ka a tooi lahi kpaŋdi amaŋ pahira. Di zuɣu n tɛha bɛ idea maa viɛli pam. So ti kuli suhirimi bee kaman bɛ ku kpaŋmi bɛ maŋa ka kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ update li. Kaman yiya ŋɔ bɛ ni niŋli di tu ni bɛ nya irin din gbuligi gbuligi ba maŋmaŋ kuli n bɔri shɛli so that next year ka bɛ kpaŋ bɛ maŋa m mali li zali. Ka hali a kana ti yuli zaŋ kpa irin ban context ŋɔ polo zaŋ kpa bɛ chani balindi niriba ni bɛ nyɛ laɣiri n vote maa di ŋmanila industry maa maŋmaŋ shortfalls n-nyɛli dama di di tumi ni niriba niŋ willingly kaman ka niŋ eager ni bɛ vote kaman bɛ nini ni ku tiɣi shɛba so din ti niŋ ka bɛ organise such a thing ka di nyɛla o bɛ ku yɛn chanimi m-balindi niriba. That means niriba, let me say that niriba zaɣa di karini bee something like that because zaɣa yi be film Dagbaŋ film Dagbanli films ni ka m mi ka n ku mali so bee ka m mali shɛba n nini ni ku tiɣi industry maa ni bini ŋɔ yi ti niŋda ma eager yɛn nyɛli n-zaŋ ti ma dama m mi bɛ ni niŋdi binshɛɣu. So di tu ni Northern film industry maa maa bɛ kpaŋ bɛ maŋa n raise di standard maa. Okay. And one thing is I don't know Northern film bee wula ka bɛ booni maa. Di tu ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa n che ka literates kaman ban chaŋ shikuriti. Okay. Ka bɛ zaɣa labiri na dini. Okay. Whether been organizer la training binyahari kaman tooi ka di kuli shɛli maybe yiya ŋɔ ti yɛn traini la public ŋun niŋ interested in acting ka bi organize such a training ka niriba ban niŋ interested kana ka bi traini ba a yɛn sabi film wula n-tu ni a sabili a bɔri ni a act a be a kpe acting ni wula soya n-tu ni a doli di saha maa di zaaha yɛn sɔŋmi n raise northern film maa di di standard so maa ni ku mali niŋ pahi. So a vote ya ŋun ka a vote? Mali a ŋuna eh, di tum ni di nyɛ secret. Di tum ni di nyɛ secret. To n ŋɔya. Eh, man sani. Eh. Best actor of the year. Abuwari Maham ni Mr. Ibu ni Gonda ni ŋun pahi maa. Ni Agbosh. Bɛ bɛ niriba anahi ŋɔ maa ŋun sani ka a believe ni o kpuɣili. Well, man ŋuna eh, actually Abuwari maa n-nyɛ n favorite. Abuwari maa n-nyɛ a favorite. To ti paɣiya pa. A bɔri maa n-ka parking place so a bi bi mi o di loori maa ya o yɛn paakira. O di o nyɛ parking place maa yi ko. Ti paɣiya pa. A gba zaa ni to m boli ti na zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli n zaŋ pahi ti. Manager a di na yɛra. So Ni yɛri maa, di ʒiɛmli ka ka believe ni kaman yaa nyini ku deei laɣiri maa di maa. No, chiyaama dali a ku yɛn yɔlim. Ni yɛli yɛ shɛli din beni ka chiyaama n-nyɛ li. Scheme maa mi nyɛ bɛ ni su bi hours ka gba mali di yiko. Like logically, ti mila sokam capabilities ni what lala niri maa ni tooi niŋ. Ti ka ti ka nɛli bee binshɛɣu. But as ti monitor maa, di ku malila a ni yɛn zaŋ speed shɛli na yaa maybe in case ka so be a tooni okay. ka a relaxi a relaxi maa mi ka ti mi ku nyɛra ka a ku chani ginda. Okay. Alo? Alo? Hello? Dibisɔgla a yuli ni yaɣa booni na? Eh, mani Kanaana m-bala ka m booni la Kpiɔɣu mini a yuli. Kanaana, ti wumda, din sani ka a mali ni a zaŋ pahi. Di dede. Inshallah, n kpaŋ puhimi ka paɣi organizers maa. Okay. Eh, n tɛha bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam. Okay. Eh, di baa baa ni ŋun kuli yɛli ŋɔ maa manager. Okay. O kpuɣi o maŋ pam fiilanim maa ti wum li. To. To amaa n sa yɛlila verse yɛltɔɣa shɛli. To. Yɛm kpuɣi m maŋa awards maa night maa. Bɛ chɛ ka ambulance ka di beni. Ambulance ka di beni boo? Ambulance ka chɛ ka security ka di niŋ tight. Okay, okay. Ni ku mali yɛltɔɣa shɛli m-bala. Okay, Thank you. okay. Okay. Vice, vice n tiha a wumda. All right. So like the like scheme maa gba ku monitor mi. Okay. In case kama ka ti ku nyɛ ka malpractice shɛli bɛni bee ti ku like Di niŋ so surprise. Di pa shɛli Naawuni ni ti a shɛli ni a di, a di yɛn nyɛla yiya ŋɔ maa. Ban dee vote a ka a zaŋ n vote ka di li. Next year a ku yɛn yuun la a maŋa ka ka kaman maybe bɛ bi nominate a ka a niŋ li manual gba ka bɛ vili a labi. Yeah. Bɛ mi vili a labi bɛ yɛn yɛla la reason. Okay. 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 Manager ti saha maa zuɣu ni m-bala accept that a malila yɛltɔɣa shɛli ni a zaŋ pahi sambani nima di bahi bahi ni ban ku be a wɔskin maa ni maa. Eh, no, man, man yɛtɔɣa zaa ka n ku yɛli maa, di ŋmanila m pun exhaust yɛtɔɣa maa zaa. Eh, nyini ŋun be sambani ni ka wumda, ka mi industry maa yɛla, ka bɔri ni, ka bɔri ni Dagbaŋ movie zooi, ti ku suhiri a mi ni a tabi sɔŋ, ka di tabi yina. N-ŋɔ maa ka South nim gba ku tabi sɔŋ bɛ industry maa, ka di ti zooi maa. N ni yɛli ka South nim ti tabi sɔŋ di bini maa, a yi mi Lil Wayne page, bee nyini ŋun mali o bɛ, nyini ku search kaman Lil Wayne in the market bee KJ Tiɛbi Lewin na mi mali program shɛli ka ku zaŋ bini n-kpe kumahi daani nti va laɣ shɛli ka hankali na ʒini deei li. Ka o gba ku zaŋ bini kpe kumahi daani Lewin maŋmaŋa nti niŋdi appeal for fan. So ka tinim n-dii nya li. Ya ŋɔ bɛ lahi malila binshɛɣu bɛ yɛn kpaɣimi ti zali like Ni shee ti ti nyɛ saha ka n karim industry maa taai ya ŋɔ industry ku tiligimi ɛhɛn din ku nyɛ shɛli ti tiligimi ti A yaa yaɣa niŋdi binshɛɣu maa n-ku nyɛ li. Ɛhɛn ti tiligimi ban yuuni ti maa gba tiligimi n tiɛha ni ku yɛn yɛli shɛm m-bala ban be sambani ni n na yɛn puhimi bee n-dii puhim ka ti Ɛɛn a ni tooi ku puhi ka ti deei. So ŋun kam wumdi bini ŋɔ this time ka doli ti hali because time chaŋya ka bɛ tooi doli ti hali ni pumpɔŋ ti puhiri ka paɣiri ŋun kam nyɛ time n-doli ti na ti paai kpe ka m puhiri n ʒisheenima mini Kulichiri Films zaa, Maturity Films members, ka puhi n yiŋ Kakpaɣayili nima, Tamale North, to Kakpaɣayili North mini South nim zaa. O Kakpaɣayili North. Mini South, ban mi li m-mi li. Two Sims lan yɛltɔɣa. Ka puhi m ba pirinim ʒishee Yɛdanaaya nima, n chɛbisi ba ka ka bɛ gba niŋdi monitoring maa. Yɛdanaaya nima, ban ti deei m ba pira M ba piri Hafiz bɛ ti booni Abaasa. N puhiri n small boys ʒini Alasan mini de Moro. Ka n ya kuɣusi maa kpɛhi ka duli n duli ka kpe n ti zani. Ban na nyɛ gari kpe ka n kpari maa yɔ. A bi puhi a tab maa organizers maa? Ai ma ban ŋuna to n je nyɛ lahu ni maa ka puhiri organizers maa bɛ zuɣu pili yaɣaya. Ka puhiri Fatawu gba ti PR n tiɛhi o malila one or two things about bari yɛltɔɣa. So o bari maa Naawuni tim o alaafee. Ami ami ami. Namba maa n be la n bolli dama so n bɔhiri ma Facebook maa ni n labi boli namba maa to n ku tooi lahi n boli namba maa. Manager yɛltɔɣa shɛli ka so tima message ni n bɔha di ka ti ʒii maa ni but n ku bɔri ni n bɔha n tiɛha ti m ma bia ti ba bee ti biɛli daa nyɛla ŋun ka alaafee ka yi daa yina ti n ŋmɛ kuŋ pam ka sɔŋsim yina ni di zaŋ o tahi ti n bo alaafee ti o. N yɛrila ti Mister Jeli n yɛrila ti. An ku start li maa a yɛn ni saha din kam ni ni answer li direct n tiɛha ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ o lahi ka ya ŋɔ gba. O lahi ka ya ŋɔ. But mashi o ti kulimi na ka ti naan yɛ puhi tam ni ti zuɣu suŋ. So bɛ ni daa niŋ ka tabi tabiri shɛli maa di bi zani soli. But ŋun kam mini o daa be fɔŋ ni bee bini sokam ni di shɛhira ni noo o na lahi ka ya ŋɔ o ti be di yɔɣu shɛha but maa mi ya ŋɔ yɛltɔɣa bɛn ti din nyɛ alaafee yɛltɔɣa maa like bɛ yɛli ni di kani maa ka di beni n-ti ku n tabiri li mi ni ti nyɛ ti zuɣu suŋ tariga inshallah. Manager thanks for coming ti pahi vice president ti pahi Baʒini. Baʒini yaa bi nya batabila. Ni di beni. O di beni n paɣiya. Manager ni ku mali shɛli ni m pahi nyɛla di tu ni yi ku lahi zooi media ŋɔ maa zuɣu paa kaman ka yi ku lahi chaŋ chaŋ ada bini ŋɔ like din ku yɛn chɛ ka ɛhɛn din ku yɛn chɛ ka salo maa zaɣa n-labina binshɛɣu yi niŋdi ŋɔ maa. Ti yɛn pa o la suɣa o ni yɛli shɛm ŋɔ o bi chɛ ka ti kaai Brand TV ti ni lan kaai ti yɛlli kpe ti yi Dagbaŋ biɛhi ti yɛn chaŋla Brand TV. La yɛlimaŋli ŋɔ Brand TV shili biya zaa yi ni lan kana nimaani so m paɣiya pam ni n kpuɣi napɔŋ kana shɛm maa Vice. Inshallah n paɣaya pam ka che n ŋɔ woman doli yiŋ guhi a je so. Baʒinnim puhi sundi piɛbiriba. Eh, sundi piɛbiriba to. N puhiri jidɔɔ din ʒi shee sa amaa zuŋɔ bi niŋ ma la binshɛɣu. Okay. Eh, n chaŋ ka bi tam a bi tam ti a bia ka bi parigi n laasabu. So din nyɛ shɛli kam zaa maa ni inshallah ti paɣaya pam. N paɣaya pam. A yi ku be luɣili kam zaa ka gbulisiri tibili eh, Northern Movie Awards maa N tɛha bɛ organizers maa m-bala maa, bani n-kpɛna ka m mini ba pɔha ti yooi tabi ʒii maa puuni. Di zuɣu m mini a n-ku yɛn bala hali ni kurigi pinaayi ka n kpari station maa ka yiɣisi kuli. Din nyɛ shɛm m-bala maa, kurigi n-ka. Din nyɛ shɛm m-bala, oh, alaha bela kpe. Ah. Bɛ daŋla zɔbu ti n-chirigi ba. Bala ka ti ŋma bɛ noli. Ban daŋ tooni ti kanna, ti kanna, ti kanna, ah, ti kanna. N bɔrimi ni n teega Dagbaŋ FM ti malila paati gahindili ka di kanna. N ti a lala paati ŋɔ maa ti mini ti listeners n yɛn kana ti ʒini together n chiili di zuɣu ka ti teera. Lala paati ŋɔ maa nyɛla din yɛn kana 5th 25th of Nov eh, this December di zuɣu niŋmi shili dindali maa ŋɔ ti zaa yɛn gbɛla kpe a yi ti kanna nyin ʒimi a girlfriend na a yi ti kanna nyin ʒimi a boyfriend na because laa dabisili ŋɔ maa ŋuna trust me sambani ŋɔ nyɛla din yɛn duɣi gbari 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 naa baŋbo a balima ye ban ʒima la zaa ba gari baŋ ma ka diya My guy, it's too much. Too much. Naba niŋ too much. Lab kpuɣi nimaa n kan wum. Pes jia. Ka bi pii yuli bolli ŋɔ maa ni ti kanna. Trust me, yila ŋɔ maa nyɛla din make hit. Come on, di niŋla binshaɣu kam. A a ŋmɛli duu ka so yɛn yɛla ni no yila n bala maa. No, piligi n ka ti chɛ maa. Alaha biɛla kpe. Aw. Di zuɣu n ku zanimi ka teega. Yɛn yuli m-booni Inusa Alhassan Wakaso. A kala right dama bɛ a yi neegi a bi mi a niŋdi shɛm ka laa niri maa dira a bi mi laa niri maa ni diri shɛli polo a bi mi o ni nyuri shɛli polo a understand ya bee ɛhɛn so Naawuni lirim biɛhigu ashili di zaa m-bala oh oh niri kam zaa ŋun ni monitoring maa especially ban doli ti Facebook a yi ku ʒila a tuma shee A duu ka a doya, dundɔŋ ni ka a doya, yolo yolo driver n-nyɛ a, ya polo kam zaa ka a be ka niŋdi monitoring maa. N zaŋ la kpe ka puhiri ka paɣira, inim n-chaɣ ti nyɛ number one maa. Trust me, inim n-chaɣ ti nyɛ number one. A bɔri bee a je laa n-nyɛ li, Dagbaŋ FM tinim, tinim n-leadira. Nyɛ liɣiri, di zuɣu Naawuni tim ti alaafee ka ti ti ariziki. Wallahi a mali ariziki ka liɣiri kani. A ku tooi di li, a ku tooi enjoy li. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, Naawuni zuɣu niriba pam nyɛla ban mali ariziki maa, amaa ka alaafee kani. Di zuɣu Naawuni tim ti ariziki ka pahi ti alaafee. Din nyɛ shɛm m-bala. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ŋuna, a yaa. A tuma nim yi bɔra din pali 1000 a ku tooi nyɛ ariziki di pa Naawuni maa n-taali. Di zuɣu Naawuni larigim ti. Ma dini n-tahili ka ban ʒiya ka bi tumdi mali liɣiri gari ban tumdi maa. So di zuɣu Naawuni larigim ti ariziki din mali alibarika ka n teera ya kpe ka saha maa yɛn saɣi ti ma. N yuli m-booni Inusa Alhassan Wakaso. Nyɔhi ni afa abila gbiliŋ yaaŋa. Boli ma Mister Brown, Dagbaŋ zaa Mister Brown officially.